Salute phinde buya futhi gaming. King na tori xiviri mina khuza mchana ngazi mina ungena lwandla mantu ndaze na tipfura. N'wana vitano mayini manga Jonado. Phinde buya futhi gaming. Iwalwa. Inkolwane vanhu bemudla. Stay. Inkolwane n'we maphoyisa ya laha na DJ Social na Xizavhani na yi lava mali ya mina. Wo bemudla. Na yi lava. A wu yona. Va ri ni dakwile, ni daku kwini? Ya, ku famba u dakwile. A wu famba u dakwile, wa koleka district, swi fanele u khomiwa hi wa koleka district. A swi kona, na ni nga tlumanga munhu. U ta swi Na mhaka yin'wanyana, umuntu ashoka leni bheke ndlovu. Leswi a nga artistanyana nje, a cabanga swa nga driver movha na dakwile. Ma vona? A vana va va n'wi banga muti kahle kahle, a fanele va n'wi khomile kahle kahle, wa vona? A swi kona swa ku kahle kahle a wu tlumbanga munhu, wo ze u famba u dakwile, va ri u nga drive na wena u phuzile. Manjhe yena umuntu ashoka leni, a ya swi kona leswi. Ma vona? A lala mali ya yena. A tlhela a huma a khuluma ka vanhu, a fundisa yini munhu a nga ri tixa ku fana na xihi, a huma entirhweni ta khuluma ku kahle kahle yena a na lunghelo swa a nga famba a fambisa movha na a dakwile. Mhaka leswi a nga artist, mhaka leswi a nga na fama. That's why a vanhu lava va nga ma artist lava nga na fama, cabanga swa ku leswi va nga na fama se va nga endla noma yini, va nga khomiwi, va nga endla noma yini, a va fani vanhu van'wanyana. A swona leswi bava. Wa vo, a mi tivi swa ku a complain-a kwini para maphorisa leswi va nga mi nyika mamota. Mhaka a driver movha na vaphuzile, va phuka beke ndlovu. Ka ku laha na u dakwile, nto wo fonela. A ni tlumbanga munhu. Mara yesa maluka yi. Mara. Ya. Va wu mara. Va koreka, Charlie. Poye, jam kumbe vule jam kumbe yini. Swi ni tinghono, a tingomona. A jo nga khulumi ntanga, u chichela movha lowu, a xa movha wa hi xi pfule njhini xa Malala. Nyamuntlha u n'wi ota ni provetara leswi n'wi nyika bolo. Be. A ve hi laha u xaya nghoma gomani xikheto. John, yima, ni la ku byela. A loko mo tshuka ni mi vona wa Freedom ka wena na Gomati na Na Ntimani. Na Ntimani. A ba Ntimani. Wena ba Ntimani. Mfundhisi Mbatha. Wena n'wa tinghofu. Loko no tshuka ni n'wi no tshuka ni n'wi twa. Ni wa tinghofu, a byali hi mina ni nga xava, ni mina ni nga xava. A na ka nyamuntlha ni tivisa a wu phuzi ngopfu, Ah, u famba na ngopfu, mina. ni nga wu xava. Wa nga phuzi ngopfu a xayani nyamuntlha na u famba na mina. Vana la hambi leswi la u xavisiwa ku cema, a wu nge phuzi ku cema. Hi ku famba na mina. And then loko no tshuka ni n'wi vona wa wun'we a tlula tlula famba hi nyenyentsa ku vota Freedom, vota Freedom, vota Freedom, ni lava n'wi copa hi guba kumbe ni copa xibalakatsa. Hi ku n'wina mi hembela xitshungu mi ku vota Freedom hi swa ku n'we mi nyikiwe mali. Beke. Munhu rhanga wa n'wi foneliwa. I ntiyiso leyo. Hambi swo Mr Xikhete wa ku khipa ngoma sweswi. Mr Xikhete vhele a nga ta khipa ngoma handle ka ku kahle kahle a Freedom market. Mara ku famba ku vona ka mina, yena Xikhete a ri dixa dle swo swa Xikhete swi veka a swa ku leswi a swa ku leswi nghenisa a swa ka aparati a kahle ku nghenisa power ka mezolo ka yena. A mishumo yi nga za yi mi complain na yo yi ta ku yini? Ndlela a dlaku hi yona a yi nge ze yi famba hi mijaja u vona. A hakeriwile a yi kota ku yimbela ngoma liya. Manje leswi leswi a swi khulumaka ti James swo ka a ti ba ma-artist. I ndlela yin'wanyana swa ku hi nga ma sola ma-artist mara hi ndlela ma hanyaka hi yona, u vona. U vona, hi nga ma sola ma ndlela ma hanyaka hi yona, ndlela a swi kota ku pfuna family hi yona, hi yona hi ndlela leyi Xikwembu xi nga mi nyika yona for a kota ku a hanya, u vona. Se hi nga ma sola mahala mara yona vona ma-artist. Mu nyikiwa mali ya xikweleti swa ku famba mi nyenyetsa xitshungu. A ni ta lave loko va gqoka mabulusa lawa ku fana ni leri ya ku tshuka, va famba va ku mi nyenyetsa ku vota Freedom, Freedom, banani. Va hlanya, va rhange hi ku dakwa, va va nyika mali va xurha. A nkama ku nga se va nyika mali a va nga endli tingoma, se va nyimela leswaku mali ya Freedom a yi ngheni, va ta endla tingoma ta famba va mi nyenyetsa. Va nyikiwa mali va famba va mi nyenyetsa. A hi beneni. Futhi mi a ni yi lava ni mali ya Freedom a ni yi kumanga, futhi a va beneni va hlanya la. Va ntimani leswi. Yebo. Mbatha. DJ Msocha xi lele ku tsemeta nhloko mara la hanya vida vo mara leswi swin'wanyana eish i bula hi siku. Eish, a, vanhu va, a be musika lowu hi masekene, a be hi 3 ta minute u huma. Na ku tiva laha ka bakonje ni loko a qala musika va ni foneleni. Mu twa ku n'wina DJ wena n'wina maxaka loko na Bheke Ndlovu va complain swa ku va la kona lava a va maphorisa ti-trust va mu nyika mamuda ku swo karhi va mu kuma swo ka dakwini. I nchumu wun'wanyana kahle kahle ya ku loko swi fika ka hina njhe hi fanele fika haleni ka maartista njhe a vanhu va nga maartista va nga ma-influencer i ndlela ya ku famba va tikhoma kahle i ndlela ku va nge xifanekisi ka vanhu van'wanyana va taka ndzhaku va na vanhu va navelaka ku fana na vona na vanhu va bukaka ka vona loko ri xini manjhe loko u humelela u ku wena u nga fambisa movha na u dakwini njhe Bheke Ndlovu va nga bala ku ala mali ya vona mali ya yena ka matrazi leyi a nga hakela muti va nga n'wi charge yona hi mamuta lava swa kahle kahle yena swi boha swa ku a nga fambisa movha dakwini ku yena kahle kahle lava swa ku i artist nchumu yi nga lavekeki leyi maxaka mi swi tivaka maxaka nchumu leyi nga lavekeki nchumu leyi ku maartista mi fanele ma tikhoma kahle ku maartista va landzeriwe vanhu ku va vanhu va lava ku na vanhu va ha ta ku hansi va lava ku fana na vona ku na vanhu va va rhandzaka hinkwavo loko a munhu un'wanyana a nga tshika a nga swi endla Bheke Ndlovu swa ku a famba na va ku hayi Bheke Ndlovu a dirayivhaka na a dakwile a tlhela a khulumaka maphorisa maphorisa ma mi tolovela ke or nchumu yi nga lavekeki maxaka leyi fana na maartista njhe ya ku fana na Bheke Ndlovu a phazamile vhele a muti a yi fanela kahle a fanele ku khomiwa ka leswi nga swi endla leyo leswi nga swi endla i chaka u swi tivaka maxaka lowu nga swi endla a leswi endla mun'wanyana kahle mi vona ka video. Hello. Mahasha ka Gaza nduma Gaza shoot. Loko ni ta chana na n'wana wa dala mahala. Eh? Eh n'wana wa dala. Awuloyi kagaza awuloyi kagaza awuloyi.